Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Diki Arya Sandi Demolan. Saya dari kelompok 4 dari Fakultas Teknik Mesin. Saya di sini ingin mengajukan pertanyaan, yaitu dari tugas Al-Islam yang berjudul mewawancarai sebuah tokoh. Baiklah, saya akan mewawancarai sebuah tokoh, yaitu usaha bengkel. Perkenalkan Bang. Perkenalkan, nama saya Muhammad Kurniawan. Saya mempunyai usaha bengkel di Jalan Toda. Baiklah, saya akan mengajukan pertanyaan. Apa alasan Anda membuka bengkel mobil? Apa alasan saya membuka bengkel mobil? Alasan saya membuka bengkel mobil karena memang hobi saya suka bongkar-bongkar. Dan saya nggak nyangka dimulai dari hobi jadi berbuah penghasilan. Dan saya juga melihat prospek yang sangat bagus jika membuka bengkel mobil di Pekanbaru. Dikarenakan rata-rata di Pekanbaru sudah ramai memakai kendaraan roda 4. Terus apa tujuan Anda membuka bengkel mobil ini? Tujuan saya membuka bengkel mobil ini adalah menciptakan lapangan kerja sendiri, memiliki penghasilan sendiri, mengurangi tingkat pengangguran dengan membuka cabang di beberapa lokasi, dan mengurangi beban pengeluaran keluarga. Apakah kendala yang dialami selama membuka bengkel ini? Kalau bicara kendala, saya kira banyak sekali kendala yang saya hadapi. Mungkin salah satunya adalah modal. Jujur, saya tidak suka pinjam uang. Jadi semua barang-barang bengkel ini saya beli dari uang hasil kumpul usaha. Walaupun pelan-pelan, tetapi setidaknya akhirnya ada hasil. Perkenalkan, nama saya Alvin Gonzales. Di sini saya akan menanyakan salah satu tokoh yang membuka usaha bengkel. Jadi berapa modal untuk membuka bengkel ini, Bang? Berapa modal ya Bang? Kalau modal awal saya buka usaha dulu sekitar 80 jutaan Bang. Udah sama kontrak tempat. Sekarang tiap bulannya saya mungkin mengeluarkan modal kira-kira 2 juta untuk membeli barang-barang yang saya perlukan. Strategi apa yang Abang terapkan dalam usaha? Strategi apa yang saya terapkan? Saya menerapkan strategi kejujuran yang pertama Bang. Yang kedua, ramah dan senyum kepada orang yang datang. Dan yang ketiga, saya tidak mengambil keuntungan yang terlalu berlebihan kepada konsumen. Dan yang keempat, banyak-banyak relasi, sehingga kalau ada orang yang rusak mobilnya, orang-orang tersebut merekomendasikan bengkel-bengkel saya kepada orang-orang lain. Yang kelima Bang, kerja jangan setengah-setengah, beri yang terbaik kepada pelanggan. Dengan begitu pelanggan akan merasa nyaman, akan datang terus kepada kita. Baiklah, sampai situ saja wawancara kali ini. Terima kasih Bang sudah menyempatkan waktunya. Siap Bang, sama-sama. Baiklah, kita cukupkan sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.